A Karim, tesɛam akkagi kunwi? Muqel kan. Karim, muqel, muqel, muqel d amelḥan. Muqel, a Karim, muqel. Muqel d amelḥan d abibuḥan, ah. Tesɛam ara akkagi a Karim? Ah? Iya, iya, bi, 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 bi. Tesɛam ara inisi? Ah, muqel kan, muqel, muqel. D acebḥan, d amelḥan. Ttlusu nnwaḍer wagi. Ah, ax ad teččeḍ. Ah. Ah, ad teččeḍ, ah. Ay, s kullec. Bibi, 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 qqim kan da. Tregwleḍ ara. Ay, a baba, yentu akk ccɛer-agi-ines. Qqim da. Tesɛam ara Karim akkagi? Ha? Arju maca ad ineggez. Karim. Wa Karim. Ay, iḍelli ṭṭfeɣ-d inisi. Ha-t-an ihi taɣect n Sliman Ɛazem. A Muḥend Uqasi n Ḥmed n Ɛli n Muḥ Waɛmer. A Muḥend Uqasi n Ḥmed n Ɛli n Muḥ n Ɛmer. Rwiɣ fell-ak anadi. Cedhaɣ-k, bɣiɣ ad nqeṣṣer. Arwaḥ ǧi lyum ɛendi ma tebɣiḍ ad nqeṣṣer. Iḍelli ṭṭfeɣ-d inisi. Tarada. Ana Karim, ah. Ih. Ah, ruḥ, ruḥ. Aya, ruḥ, acu ara txedmeḍ akka, ha? Atan inisi-inu a Karim, atan. Ax, ax, ad teččeḍ, ax. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. Ur ttagad ay axewwaf, ur ttagad. Aca, Dda Ḥmed, ḥaca lxir i ixeddem, ax. Ah, iyuzaḍ, iniswan. Ih, kullec, kullec. Ibẓiẓen, arẓaẓen. Ah. Ur ttagad, ah. Wala a Karim? A Dda Ḥmed? Wala a Karim? Hata. Hatani. Yebɣa ad yafeg, yebɣa ad yerwel. Iya. Iya, iya, iya. Ḥaseb, iya. Iya, a weddi, tmesxer ara, tzemreḍ ad tṣubbeḍ syin. Iya, iya. Allez, iya. Awa, nettun innahen-agi-ines d axeṣṣar. Iya, iya. Allez, viens. Iya, iya. Ur ttagad, ah. Iya. Allez, viens. Ay. Ha-t-an. Hada Karim. Wagi umi qqaren le hérisson. Ha-t-an le hérisson. Wagi c'est une femelle, hein. Qrib ad d-tarew. Allez. Ha-t-an akka yuɣal d abalu, hein. Voilà, akka yettuɣal. Allez. La yetteffer meskin. Voilà. Ha-t-an a Karim. Awa ɛemli hérisson. Yeǧǧ kan ad t-id-refdeɣ, intu-yi isnan-agi-ines. Iya, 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 iya. Iya, ha. Allez, viens, viens, viens. Viens, viens. Viens. Voilà. Allez. Ah, akkagi. Akkagi ad t-awiɣ ɣer dinna. Ad t-awiɣ ɣer ujardin. Ad iruḥ ad yečč ɣef yiman-is. Allez. Xemmeɣ-asen akk ttawil. Allez. Atan d hérisson. Allez, ruḥ. Hop. Ruḥ a mmi, ruḥ. Allez, vas-y. Ruḥ. Ruḥ, ha. Yugi ad iruḥ. Acu ara xedmeɣ? Ruḥ ad tḥewṣeḍ, ruḥ. Allez, vas-y, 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 vas-y. Ruḥ. Yugi ad iḥerrek. Allez. Atan ara ileḥḥu. Atan. Ad iruḥ. Ruḥ. Voilà. Ruḥ, ruḥ. Atan ihi. Voilà, le hérisson. Neqqar-as inisi. Inisi bu isennanen, ččur d isennanen. Nniḍ am ad teṭṭfeḍ. Ay. Zik-nni tamurt taqbaylit, ulac ayen ur nesɛi ara. Iniswan, aruyen, nesɛa aruy, nesɛa inisi. Ɛam nekk ajardin-iw yeččur, ifrax, lɛawla-di ar ttṣerrifeɣ ciṭuḥ akka ɣef ifrax. Ttawiɣ-d akka cwiya, un truc qqaren-as, xaṭer dagi ḥemmlen vraiment ifrax. Hata acu d-ttaɣ ay atmaten, ur ɣlay ara. Mélange complet, toute volaille. Hata. Toute volaille, volaille. Hata. Ad sen-tesserbiḍ akka ciṭuḥ ar ujardin. Ad ttruḥun akk yefrax, ad ttruḥun les poules, les canards, les pigeons, les cailles, les oies, les oiseaux. Hata. Hata, yesɛa kullec, yesɛa irden, yesɛa le maïs, yesɛa kullec. Akka, ttqaraɛeɣ-t akka deg ujardin. Ala ṣṣbeḥ mi ara d-kkreɣ akkenni, ad sleɣ akk yefrax, ad sleɣ akk kulli. C'est un plaisir, a win. Qqaren-as lliɣ ccix n lǧameɛ. Yettɛeggiḍ ɣef uqerruy-iw. Allahu akbar. Ẓriɣ belli Allah ili akbar, ɛni ur ẓriɣ ara. Mačči kul ass ay t-id-qqareḍ. Sleɣ axir ay yefrax. Atan inisi-nni yeqqim dagi. Atan toujours dagi. Ruḥ. Ah, meskin. Akka ihi, tanemmirt-nwen, ḥadret akk ɣef les animaux. Ḥadret ɣef les animaux-nwen, ḥadret ɣef yefrax, ḥadret akk ciṭuḥ ay atmaten ay iqbayliyen. D ayen nesɛa di tmurt-nneɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.